Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam kisah ceritaan-ceritaan dari tanah Betawi. Kali ini saya mau berkisah tentang cerita nyata yang judulnya Ceritaan Tercecer Saat Pilkada Jakarta. Di Tenabang dan sebagian masyarakat Betawi pasti mengenal Bang Farid, aktivis partai dan gerakan politik dalam pemilihan apapun. Sebagaimana biasa, dia kalau udah mulai pilgub, pilkada, atau pileg, sibuk luar biasa. Bahkan kadang-kadang nggak ingat rumah tangga, nggak ingat bininya butuh kehidupan. Dalam pilkada yang lalu, Bang Farid benar-benar serius. Pulang pagi, kadang-kadang nggak pulang. Bininya yang nerima begitu aja. Maklum nih, bininya orang Jawa. Nerimo. Walaupun sekali-kali dia pasti kesal. Ini dimulai ketika 2 hari nggak pulang, sibuk sono kemari, tim ses, rapat, sosialisasi jagoannya dalam pilkada. Saat itu sekitaran jam 6 dia pulang, masuk ke rumah, cuci tangan, cuci kaki, cuci muka, buka baju, buka celana, ganti sarung dan kaos, digantungin tuh celananya. Baru aja ngejrejep, istilah katanya, baru apa katanya merem-merem ayam, bininya tepok-tepok badannya. Bang, berapa hari nggak pulang cuman bawa pakaian kotor sama ini nih, tiker sama pamflet. Buat apaan tuh? Udah tenang aja lu, ntar yang penting bangunin gue pukul 12, gue ada rapat penting supaya jagoan gue menang. Tapi saya kan kudu belanja bang, kita kudu masak, kudu makan. Ya udah, lo lihat tuh duit di celana gue di kantong samping. Jangan lupa jam 12 lo bangunin gua mau pergi lagi. Balik, Bang Farid tidur lagi. Bininya yang langsung samperin itu, ambil celana, kantongnya di rogo, dicari-cari, cuman 20.000 yang ada. Astagfirullah, kata ini. Masa cuman 20.000, 2 hari nggak pulang, ya ampun. Pan dia kudu tahu jagoannya itu butuh bantuan, dia juga kudu ngasih duit sama abang gue nih buat hidup sehari-hari aja deh, jangan yang macem-macem, kata bininya. Nggak lama dia balik lagi, dia tepok-tepok lagi, dia bangunin, bang, bangun bang, ini nggak ada nggak beres nih. Apa lagi, kata Bang Farid. Itu duit cuman 20.000 bisa beli apa, ya kan? Bisa masak apa? Berhari-hari ikut kegiatan tim set, jagoan lo buat pilgub, cuman bawa pulang 20.000, dikit banget bang. Emang nggak bisa apa tuh tim set mikir ngasih duit sama anggotanya, pendukungnya yang gedebak-gedebuk dari kampung ke kampung, rada-rada puyeng, kucek-kucek mata. Bang Farid langsung duduk di tempat tidur. Bini, lo bilang apa tadi? Tuh duit dikit, mikir pakai otak, jangan sembarangan aja. Nanti kalau jagoan gue jadi gubernur, lo mau apa gue beliin. Langsung disambar sama bininya, bang, Yang nanti-nanti sih jangan dipikirin, jadi nggak jadi itu urusan Tuhan. Yang ni hari, besok dan seterusnya perut kita kudu diisi. Saya kudu masak. Abang cuman ngasih 20 ribu. Duit yang gini kan cuman dikit, Bang, bisa buat beli apa? Mengkelap juga, kesel juga Bang Farid. Eh, ini asal lo tahu, kalau ngomong jangan sekate-kate. Lo bilang tuh 20 ribu dikit, pakai otak lo, pakai coba lo pikir. Kalau kita hitung dari 1 sampai 20 ribu, berapa jam bacot kita bebuse nyebutin tuh angke-angke. Siapa bilang dikit? Paham gak lo? Jangan sembarangan begitu aja bilang ini dikit. Nggak ada terima kasihnya, nggak ada niat doain untuk yang lebih baik. Ngeluh aja lo bisanya. Bininya bengong, ya Allah, ya Rabbi. Ini urusan bukan belajar berhitung zaman SD. Ini duit nyata kudu dibelanjain, Bang. Udah deh, jangan banyak omong. Gua mau tidur lagi, jangan lupa. Nanti jam 12 lo bangunin gue, ya. Udah lo jangan pusing. Doain abang lo nih, jagoan gue menang jadi gubernur. Gue beliin lo kalung segede rantai kapal kalau perlu, ya enggak? Sekarang lo kudu mikir, jangan sembarangan aja bilang ini dikit, ini dikit. Kan udah kasih tahu. Pikir deh, coba deh. Coba lo hitung deh. Lo ngitung dari angka 1 sampai 20 ribu. Banyak apa dikit? Lama apa bentaran lo nyebutinnya? Ya. Udah deh sana deh, lo ke pasar deh, seadanya aja deh lo belanja dulu yang ada. Nanti besok gua buat makanan yang sebanyak-banyaknya buat seminggu. Doain. Gua tidur dulu, mudah-mudahan dapat impian bagus dan gue jadi orang sukses. Lo nggak bakal gue lupain. Sekali lagi, gue bilang jangan sembarangan ngomong ini dikit, ini dikit. Jangan kira itu dikit, paham?